Kekan langthulang ma? Langmesen bo. Do tha, kan, langtum eh. Ada kan, kan. Choi bo. Har Bijoy Lekthe ta do ta. Arjuji ma lun kelong. Choi bo. Ante Lunsing Teron haivek po ma? 100%. Lunsing Teron chiki po? 100%. Ante Bharat Mata Ki. Bharat Mata Ki. Narendra Modi. Himanta Biswa Sarma. Lunsing Teron. Kache Rongpipi. Roland Killing. BJP. Team Karbi Anglong. To pini dak subject nangtum, laso film atum ta choi kuni, neli det pen lungthun na dei. Pini dak dokok prap aji ke. Pini along along election amei vangbom vangbomlo. Aphai ta nang-ongchet, nang-ongchet. Sita pini dak Howraghat constituency angkang along Socheng MAC, Socheng anta MAC constituency angkang along pini pitong arjan along vote pi pen ongdung a-vote pipo pu. Laso election amei along kachingrum ke pini dak Balijuri apathu aklam along ongnei lo armu ke. Akimi Rahul Gandhi, Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao pangrumpet penta ilitum pini laso amei along nangchophodunde. MAC. Lasi kehai ke 100% lo. Pini laso amei along nangchetongdun district a-president Roland Killing akehai, local MAC mate EM, Kache Rongpipi bai do, lapen dais along kedo, manpeng alohi kedo-an, Mohila Morcha, Yuva Morcha, ST Morcha, Minority Morcha, OBC Morcha, Kisan Morcha, lapen anparta dak neli kachinghon nei, Karbi rong asar akehai atum, rong abasapi akehaipi atum, sorkari gaonbura, lapen keklengdun klengsarpo, epo apron epei apron, sarpi sarpo riso ejang kipi kithi, aphrangsi nangtum aphan pini dak nangtum chetong rapsar atum aphan pini Lunsing Teron advance kehai akardom kadokave ta pajirlo kardom. Don marli atum, ilitum kopi apotsi, volume tu de. Ilitum kopi apotsi pitong arjan along vote pi pen ilitum Lunsing Teron aphan pehai nangji ma? Hemprek aputhak ilitum ajilding klui pen kachesong autonomous state kapachunji aphan ilitum otthip lapen ke Amarsing Tisso tame ho parliament along Article 244A nang-implement pivek nangji pu Prime Minister, Home Minister, Minister kedo-an, MP bang 553 athengno pherere pin arjap thip pen Hemprek nangpivek nangji, nangpachunvek nangji pu hala ta ningjedunlo. Kaningje chot ta kali. 300 suse MP atum private bill, jongjong a-bill kepon MP Amarsing Tisso alangli ke kephodun kapuridun ke phli angdeng an business of list pu along phli angdeng alongsi autonomous state Article 244A nang a-bill abang ke place lo. Prime Minister Narendra Modi ta kroisi Speaker aphan laso kachingvaiji avarsai pilo. Sita autonomous state a-bill kachingvaiji aphan chu February achiklo tarik 6 ta alangtum kham khedunlo. Laso aphi ta kachingvaiji ahut parliament along laso ta kham khedunlo. Abatai batai Hemprek aputhak kachingvaiji aphan parliament along laso bill aphan kevanji aphan Congress atum pachingvai longle, Rahul Gandhi atum pu kajan along kevang ke isi adrama, rat aphan methang jongjong ale, political ale kelongji aphansi alangli haladak tame Article 244A ke nang-implement piji pu. Ingte alang jongsi Hemprek aning kehang binong Congress atum ta pulote atum ipu kojar lo. Alang ningje nangji apotlo Amarsing Tisso BJP MP, Prime Minister, Home Minister athengno alanglitum kaningje ahut netum ta chekroidunlo pu pi apotlo ningje haida. Private bill kevan ahut Article 244A laso bill kepon ahut pi apotlo ante Congress atum kekham kedun nangji ke. Lasi don marli atum, Congress atum ke aning aklong pen le Hemprek aning kehang kali pusi neli pini dak Balijuri along kapathu a-club along ta neli white dak klarsa pensi kaningje. Lapen Hemprek ke ilitum Team Karbi Anglong BJP atumsi arnisi ke Hemprek vanvekji, Autonomous State pechunvekji, Article 244A nelitum klemvekji. Hemprek aputhak otthipji. Lahai kapechunji pen chenglok. Athe Hemprek amen pen pini laso pirthe pen kithi kejang atum bang 300 sose aphai. Hemprek amane ke police military pen areng sonanglo, mane ke heli amu pen chonanglo, mane ke kachesong pen damvoi ahut alanglitum laso pirthe pen che-onanglo. Halatum aphan ta je Congress ahut ke je a-family aphan tangka poisa kerap ave. Nelisi Hemprek kachesong ahut atum anokbepo nokbepi atum aphan akarjong sining angsong kaiketa dome thakme rekmeji aphan Hemphu Mukrang Pi Rasingja aphan amen chohangsi a-family atum aphan lakh pho pho tangka Karbi Anglong Autonomous Council pen pilo don marli atum. Lata BJP a-government Team Karbi Anglong si pilo. Don marli atum, ilitum Hemprek ta hangbom nangji. Hemprek longle ako sitame je ilitum je anuttin tame self help group atum ta chu suri ingkoi, suri kep kep longlo. Non mama lo suri kep kep kelong ke. Solo long-etlo bo suri kep pur. Longlo di. Lapen ke Lumsing Teron haidetlo te nelitum ako self help group kedo-an neli ta Rongkhang pen thunrun, lasi suri kep kep kelong atum aphan an ako suri ingkoi ra pho pho atangka nangtum aphan nangpi nangpijir pu don marli atum. Lapen ke Orunodoi Congress kedo ahut mane solo account along suri kethom thom kipi kapajir dolo ma? Ave bo, chua cheklo ke nangtum suri sirkep long ma longle ta keta. Longlo bo. Non acheklo ta nangtum acheklo van suri kethom thom nangtum account along nanglepo don marli atum. Acheklo van lata. Sita chu suri sirkep ahut ke nangtum hem asor aphan ok elin picho ma pichoche ma sorlo atum ta ahem asor abang kan. Angthin anori bo chorapet bo. Suri nerkep ke nangtum sorlo atum le rim do. Sita suri isi angbong pen pha-ok elin lapen mane ke lang kangsam kejun abang do cheteng abang nangpidom ke nangli asor ta aning arong pikpo. Chok-i bo. Cheteng abang ta chok abisi nangne. Lapen ke Congress kedo ahut ke sang ta kenam nang. Ilin pen, ha, ilin pen seka kethom, seka phli ilitum arjulonglo. Anuttin ta rong asar atum ta chini, rong asar kehai atum ta. Sita Narendra Modi BJP asorkar vangdet pen je sang ta kejoi, non ke Himanta Biswa Sarma pangdak ponlo, sang akejoi along sini ilin, dali ilin, ingti ilin, jangthu litar isi, acheklo van ta nangtum long-ik ver paton atum. Acheklo van ta. Don marli atum. Kacherongpipi EM baideo lapen neli, MLA Lumsing Teron, MLA pusi pulote highway po ke. Highway po bo. Nelitum lasonji ladak Socheng Dhenta ahavar non neli alangtum aphan choro rete un-e, mo pen neliphan reporter Digonto Teron akehai nangthan. Hu kilometer 30, kilometer 15 pen dak pini laso amei neli vangji pu nangkarju atum, halatum aphan neli tini un-e pin, lakha un-e pin kachoro lapen halatum aphan kardom pajirlo. Lapen ke Lumsing Teron neli kacherong pipi lahai kedam kevang avarsai avedet apot ningkan hini angbong Socheng Dhenta constituency atok ano tovar keklem etji aphan bor-i ponpo. Atok ningkan hini angbong. Athe neli ta MLA manpo. Nangtum chini nangji. Tuliram Ronghang ke Doctor Mansing Rongpi ason me kejang chot a-MLA kali. Hadak ta nangtum theklongji. Karbi Anglong arat atum akesung isi isi pen haladak neli assembly along lam ningjedunji, lam voidunji don marli atum. Don marli atum. Howraghat constituency atum aphan non ladak mane ke beha bepar keklemji, mane ke dokan kedoji, mane ke arongpi kapangrengji, so-arlo atum, mane ke hanve kapangrengji aphan, lahai atum aphan CM Triple A, mane CM Atmanirbhar Hill Asoni pen emethang akeng, emethang kacharjapji aphan ladak Howraghat LA constituency angkang detsi bang 10,00,000 atangka akejoi pen long-iklo. Akejoi pen bang 10,000 aphai lo ke. Halatum aphan 2,00,000 atangka nangtum long-ikji don marli atum. La-an ta kalilang don marli atum, voreng avarsai ladak state government pen pangdak ponlo, BJP pen pangdak ponlo, je 2,00,000 atum aphan, 2,00,000 kali, 2,00,000 atum aphan voreng avarsai akejoi pen nangpiponji don marli atum. Don marli atum. Non Karbi Anglong Autonomous Council pen 7,500 atum aphan interview hangponlo. Interview hangpondet pen latum aphan je non ke election doder amat ingtonkoklo, patok angrumpet pen laso aningkan angbong Karbi Anglong Autonomous Council pen voreng avarsai kiti ijirji aphan 20,000 abangphu ariso ejang atum aphan, matric pass, higher secondary pass atum aphan netum training pipo. Voreng avarsai kepiji aphan, lapen adim ta netum si pipo, lapen certificate ta pipo, training ke-en esek chiklo jon api apo pinangne, neli si council pen 50,000 atangka pi don marli atum, 50,000 atangka. Nangtum hiki si pinangne. Don marli atum. Matric pass eko class 10 atum aphan, class 9, class 10 atum aphan cycle akejoi netum pilo student atum aphan. BJP government ahut si kepi class 9, class 10 atum aphan. Matric kepass det pen aphi college admission ta kejoi, kitap ta kejoi, lapen ke so-arlo no, sopinso no, Nijut Moina Asoni, Babu Moina Asoni, Babu Asoni, laso pangrumpet pen achiklo vang alanglitum aphan pocket khoros aphan, college kedam kevang aphan achiklo vang 10,000 long-ikpo don marli atum, student atum ta. Higher secondary pass long te 2,500. Lapen ke mane ke BA pass lo, mane ke MA charli la, post graduate ene la, voreng avarsai churidunbom aphan je government pen 50,000 50,000 alangtum aphan pipo don marli atum, BA kepass ma. So-arlo no, sopinso no, 50,000 50,000 piji don marli atum. Don marli atum, non rong asar kehai atum do. Rong asar atum aphan dak Socheng Dhenta constituency along rong kerset kelongle an, lapen ke Lokhimon amo atovar kekimji aphan kelongle an, lapen ke church kekimji ke kelongle an tame ningkan hini angbong netum angton kimpi-etji rong kerset. lapen Lokhimon adovan, lapen church hem ta nelitum kimpiji don vangle. Don vangle atum, la-an ta kalilang, kurusar atum aphan, je Congress atum pachethang ta, je UCC aron vanji ta, Uniform Civil Code vanji ta, dak ke Chief Minister ta pangdak pon-etlo, lapen ke election manifesto along ta tokdaklo, je Sixth Schedule area ke, ladak ke exempted, Karbi Anglong, Dima Hasao, BTR, Mising, laso area ke exempted. Lasi kurusar aphan tame, alangtum aphan, je hu atum ke, Karbi atum ke, purthimi, laso purthimi dolo pu pen ke, chiklo arni dolo pu pen ke, ilitum ke kroi ke karkli aphejo. Ilitum ke, je ketheklongle arnam aphansi, ilitum ke chiki, langroi langjeng, inglong arlok atum aphansi, ilitum thengpi thengphrang atum aphansi ilitum kachiki, lasi, laso, ilitum aning, ilitum anim, ilitum anim abang ke virvedet nangji pusi, kurusar atum aphan, uchepi atum aphan, lapen charhepi atum aphan, nelitum moning pen ke ningkan isi 12,000 nelitum piponlo don vangle atum piponlo. Non pining ke suri pilo, moning pen ke 12,000 kurusar atum aphan, uchepi atum aphan, charhepi atum aphan, lahai tame nelitum klem ponpo. Don vangle atum, ilitum Hemprek hongle ko tame, lahai asai ning klem ponbom nangji. Non pini neli ningje-olo, dak ke opposition ke theklongledet asonte. Non ke dak pini kachetongdet ho ladak. Bojar pen chenglok dak vang un-e. Je ilitum BJP kehai ke dak ke 100% lo, opposition Congress atum ke dak ke 100 kilometer si kachelo lang, di kali ma kalang. Rong asar kehai atum hirjume nangpidunlo, lapen ke dak nelitum election jutdet te Traditional Village Development Council along klempo. Rong rup tangka poisa nangpeleji aphan central government pen je rong asar atum si chairman pipo. Alangtum si member bang pho bang kepo bang phli pen. Dak mane solo atum longhang penengji. Pine kephi ketha, weaving center nangji, lapen ke mane ke bu pangrengji, mane ke alangtum belek belek scheme rongbot rongso, tovar kekimji aphan ta ke kok nai, dak Socheng constituency tame, Traditional Village Development Council aphan kuti 100 ke kong ke la don mali nangkeleji lata. Central government pen, Delhi pen. Lasonsi kachingthur asai angdeng isi isi keklem ponji aphan BJP atum ke chesik ponlo. Don mangli atum, pini Congress atum, APHLC atum, angkur ave phelong ave. Mantu deke Congress pen APHLC chingtonpo. Congress pen APHLC alangtum chiputotpo. Congress pen APHLC abangke alangtum mantu deke un-an alangtum angbong kham chekham khepo. Sita pini methang jongjung political ale kelongji aphan pini kong alangtum ke APHLC atum pupo keche kebe kevancheng ke Utol Borbil puno, chingki ding atum puno, Bihari atum puno, lake Congress atum si kevan, lasi Congress atum ke helopik, Karbi Anglong pen pavir nangji puke, J.I. Kathar si kaningje. Non ke Karbi atum pupo, parlim parlo, non abangke Kurja party, Mungchai party, keche kebe party, Congress pen pajirpo si, pini ke isivet, anvan si churapet, kalima kalang don mangli atum. Lasi pini Karbi Anglong atum chini, Congress ke rat aphan pachobai a-party, lapen APHLC ke rat aphan pachobai a-party pu pini chinisi, ko-ongdung Karbi Anglong arat atum APHLC Congress pen chi-osi Team Karbi Anglong mate BJP a-party along klemrappetlo. Neli kejutsi dak longle patta kelongle kedo-an putame purthimi kemang pen neli la barikha jutdet chiklo jonni aphi ke je dak Socheng Genda constituency along arong tin adon tin longle patta kejoi kelong-etji aphan neli nangpiponpo pusi lamchak nangpilo ton bangtum. Kadokave ta ning aklong pen sop ta pipo bonte. Lumsing Teron aphan pipo ma, ho puta pipo ma. Pehaipo ma ho lapu ta. Pehaivekpo ma. Ahok lo ma. Ahok lo ma. Ingte kadokave ta ilitum teram sena. Lumsing Teron hai-etlo ma. Lumsing Teron hai-etlo ma. Team Karbi Anglong haivekpo ma. Team Karbi Anglong haivekpo ma. BJP long live. No Autonomous State. No Autonomous State. No Autonomous State. Hemprek longle tik. Hemprek longle tik. Hemprek longle tik. Kadokave ta ning kangsam kardom pajir kardom.